Hola niñas y niños, me presento, mi nombre es Nayaret y soy la fonoaudióloga de la escuela. Hoy día vamos a jugar con los sonidos de los animales. Comencemos. Aquí tenemos un gato, muy bien. ¿Y cómo hace el gato? El gato hace... ¡Excelente! ¿Y aquí qué animal tenemos? Tenemos un perro, muy bien. ¿Y cómo es el perro? Excelente. Y aquí tenemos un animal que vive en la granja. Tenemos una vaca, excelente. ¿Y cómo hace la vaca? Bien. Y aquí tenemos otro animal. ¿Ustedes saben cómo se llama? Es un caballo, muy bien. ¿Y cómo hace el caballo? El caballo hace... Y por aquí, ¿qué tenemos? Tenemos una abeja. Sí, una abeja. ¿Y cómo hace la abeja? La abeja hace... Bien. Este es un pájaro. Y el pájaro hace... Excelente. Y aquí tenemos un ratón. Un ratón que se está comiendo un queso. ¿Ustedes saben cómo hace el ratón? El ratón hace... Bien. Bueno, niños y niñas, eso fue todo por el día de hoy. Espero que hayan aprendido los sonidos de los animales y que se encuentren muy bien en sus casas junto a su familia. Adiós.